nung kamla thangmani nono sabo tamni bagi nono buka nung obo kisa saikhonar de borok 2-3 জন dong ang saimiya bo do 2-3 জন ano phai thap bu phayo gai tamang sama ano sabo ibrama takhayo ne gai koya phaterka tangko mobile baiderika it baiderika ang saimiya ano buka আর পরে borok ano sawi pai nai ang koi thei phai kodol thangka masano simisi sinu acha engkai abon pore borok simi sinu acha engkai nung je bo jagani phaimeni kamalgani phaimen acha engkai nung ku nor nung borok bai kun sutro korenya bla tamni sutro anggaili kamalga to phongake se garanti ko thango acha nung ka tam khai chong angari bersa khayu gari sekapti miskiti duo acha engkai nung nin sinmung nin bung tamo ang bung jogo acha engkai nung abor bung mata mansa maya ang nukasinu acha nukai sinu na engkai nung kuno bingo bini details ok nana ni ba buni yaktirok sungai bumurok tiklai de mana don naikhe to saimano ang bo sehero to sinu 10 parani koloni ni acha engkai nin takasya khana de engkai nung tabuk tam nai ang tamni bujangnani ang borok ba tamni bujangnani nung abo ni bagai lama phaidi ang samtam phaibe bu da borok ba bujangnani tam khayuni nono sa tam ni bagai nono abo hai khai ano ang borok ano sabuti para mata khayuni bu hai sina acha ঠিক আছে engkai nung tabo abo ni bagai nung tam nai ba nung police force sana thara thangka ang tamni thanani tabo borok tamu decision na ang bok ni thanao bo chirkhok saipike thanan borok masapa nung tabuk bini mungoi nung case rnani baidata to tong gas tomar nanyo ang tamni ang khai bujagi tongnan tomon sama ঠিক আছে আচ্ছা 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 ঠিক আছে কাসনা কক ngai do kakai nin bum khai tamo mung jogo nin kamini mung khai isram nago আচ্ছা to singlung no আচ্ছা ঠিক আছে engkai tabu nung sade bai bo je nine nine logi songna tamni bagai je bui rahmani tamung kha ase বিষয় গত বাজারে থামাছে বউ পূজা কই খাইও tamni bagai mane tamni tomasa mangda naki tamni bagai bukha bono abo nung kisa saikhonar de মানে বউ ফাই সাফায়ানো মথা খাইমা গুনই বুতা গুনই mata khaima bagai bono abo haike mane bono bunan toknan suru khakita na acha kana tawa bagai tam nai bir bono je abo hai khamine bono kon na yasang sung police processor ne tabu ngo sini na yo acha no tawa mon bagai nor case nai naki tam khanai কেসন রাইছো acha bin bum khai mata man মায়া বসিনি কুলু ang sidu nukai sinu acha ঠিক আছে bin kami rokhai boro কলিনি kolon 10 para koloni koloni das para na acha ঠিক আছে kanin sin mungrala sade আন পারমুঙ্গা ক ইসরাম নগর আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে কাসনা কক ngai do